Dê bîstana ser cadeye û xomalê û sehreke guncawa firoşîn û kudîye û tirozîne û xiyar e û temate ye û pancan e. Tiştê erzan e, lêre erzan e. Nabe neke erzan nebî. Her le felahê ji bikirîna û pênce dînarê tayîne ser û ewnd. Tiştê çemeyê xweş e, her beam xiyarî benavbang e, temateyê xweş e û alem daway ket û ew bîstanî şin. Yek tiştê kewin me ne niyeme rojane. Ne tiştê gûmircê tê têre ne ewî dî ne çi. Bes le bîstanê xwe dê ket ew amil dê te êre û xelas. Em ez dê firoş. Le dûr bî nakirim xerab bî. Îlay le cîranê xwe kirime û bîstanê xwe. Tebî nû bî. Heke nû nebî kelka min nabe. Mişteriyê min nabin tiştê min nû nebî. Manga pênc o dest pê ke çar pênc heta manga 11. Çi tu ziyatır xelk kirê tu li kî? Xwedê bes xiyar. Xwedê xiyarê çemeyê xweş e li ber hin. Xiyarê benavbangê çeme. Se'ra çend e? Xwedê se'er zanî hindek roja sê kîlo pezarî ne hindek roja du kîlo. Ziyatır xelkê kê re tişt kirê tu? Xwedê yê menteqê ew yê Hewlêrê ne xalbî yê Hewlêrê ne. Wellahî Duhokî ji me ya hay bîstan rexê dî me hey. Her du rexe wa hey. Em jî em dixwazin hinekî erzan ketê me zarokê me gelek. 10 kîlo Mesela carna şixulê me çê dihokê wana çê dibin em tên ev der erzan e em zanin cihê bexça ye û ji bexçe bi xwe em zanin got tênin û em jî herdem cem vî xortî disekinin xort erzan didê me û em jî hinekî li erzaniya wî digerin û paqij in xodrayî gelek paqij e. Tamayê gelek xweş e. Tamê tamê xiyarê beledî ê nav bexçe gelek xweş e. Dema xiyara em xiyara dibin dema mesela bacana temata em temata dibin dema şûtî bê şûtî dibin. Her ev der erzantir in ji hemû devera ya. Teban nû e. Ji nav bexçe aniye vê derê me jî em ji xwe pêr dikirin. Gelek xweş e em çime malê û keyfa wa tê. Ew wela tematê xweş û paqij tînin. Xeyar û û temata û pîvaz û her hemû e baştir in wela. Êvî xortî paqij in û baş in. Wî bûne heval? Erê em bûne heval em wî ne berê heval in. Ha her dem em tên cem disekinin. Kudî patata piyaz. Telefona ku qisem te gal tu dabû. Ne me kirin te 6000 e şev kîlo dabû. Ama da bu da bu çadır.